ad k-s-iniɣ. Axaṭi a yemma, ha lvaksin corona. Aql-i ɛeddaɣ. I tura, annect-agi akk icenfiren ad ten-ffreɣ s tekmamt. Ah, c'est pas sérieux. Oh, neɣ mi ma tfak fell-aɣ tekmamt-agi nemmut. Essentiel ad xedmeɣ lvaksin. Bye bye corona. Asyama i zzwaǧ. Ad lḥuɣ akka. Ad lḥuɣ, ha-t-an, gauche droite, gauche droite. Ma wayeɣ abugus ad xedmeɣ akka. A yemma! Yemma! Aql-i wwḍeɣ-d. Xemmeɣ-t-id a yemma. Xaṭi, yelha. Imeɛna ṭṭbib-nni i d-ivaksinin, netta i d lvaksin en personne. Acu am iniɣ? Ḥedd as-tiniḍ i baba i waytma, ur qqar i yiwen. Gar-anteɣ kan, axaṭer nutni ugin ad vaksinin, ur s-neqqar ara. Ṣaḥḥit a yemma. Ruḥeɣ ad ṭṭseɣ ciṭuḥ, ɛyiɣ. Mi d-kkreɣ ad d-ssewweɣ imensi, neɣ ur d-ssewway ara. Ṣaḥḥa. A yemma, acu-t umkan-agi? Anda lliɣ? A yemma! Oh my God, what is this place? C'est quoi ce place? Where am I? How are you? Bikici bihiruru. Hini biki, hini bikicu. Acu ṣṣut-agi? Ixeṣṣar-iw. A Malik, Malika, yella acu kem-yuɣen? Malika! Ah! Anta kemmini, acu xeddmeḍ da? Acu xeddmeɣ nekk da? Anwa nekkni? I melmi? Ah! A Malika yelli, acu kem-yuɣen? Nekk d yemma-m. Ah, tettuḍ-iyi. Smelleh, smelleh a yelli, smelleh, smelleh, d acu kem-yuɣen? Acu kem-izedɣen akka a yelli? Smelleh, smelleh. Non, ur kem-ssineɣ ara. Mačči d yemma kemmini. Tukrem-iyi-d, ah? Akka. Jamais de la vie kemm d yemma. Yemma anis akka. Am iɛeqqayen n rruz. Non, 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 non. Ça va pas du tout. Ah, qu'est-ce qui se passe? Ma war ma yehimiruk. Ay axeṣṣar-iw, tderwec Malika-inu taɛzizt. Je suis i baba-s. Allô, ay amɣar, anda-k? I lqahwa, a lḥif-ik, yelli-k tderwec. Ay iruḥ akk lmux-is. Ur ẓriɣ ara acu tt-id-ibdan akka, attan ad thedder tacinwit, tanglizit. Ɣiwi, ɣiwi, as-d s axxam. Tegluḍ-d yid-k s ccix. Awi-d ccix, as-yekkes iḥeckulen neɣ d acu tt-yuɣen. Awi-d ccix, Cemsu, Fufu, win tufiḍ, l'essentiel d ccix. Ɛjel ay amɣar, ɛjel di leɛnaya-k. Ay a yemma, a yemma tderwec yelli, ay a yemma. Tagi d l'affaire iḥeckulen. Sanda i tečča lḥaǧa? Amek i d-yeǧǧan muɛebbuḍ? Anda truḥ ad tečč, aɛebbuḍ-is ur iḥebbes ara, akk aqemmuc-is askami akka. Anda twala lmakla ad tt-yeffeɣ leɛqel. Ha-t-an tura, nniɣ-am ur simɣur ara aɛebbuḍ-im, yiwwas ad m-xedmen lḥaǧa, ha-t-an yewweḍ-d wass-nni. Sslam ɛlikum. D aqcic. Amek i m-qqaren? Isem-im? Qqaren-iyi Ǧumguma, Hunčikon Bičičin. Anda i tzedɣeḍ? D anwa i d imawlan-im? Zedɣeɣ i la Chine, exactement Hong Kong. Imawlan-iw d King Kong Chonchin. Taqcict-agi-nwen ay atmaten, izdeɣ-itt lǧen d acinwi. D la Chine i d-yusa. Iwakken ad teḥlu, ad s-txedmeḍ a madame cwiya akkagi n ddulma n wemcic. Akka. Ad s-d-ternuḍ yiwen n lgratin, deg iɣerdayen, d imqerqer, ayen tufiḍ akk berra, awi-t-id, seww-as-d lmakla, efk-as ad tečč ma terwa, ad teṭṭes, mi d-tekker ncallah ad d-tuɣal ɣer lmux-is. Salam ɛlikum. Ṣaḥa ccix, ṣaḥit. Ad s-d-xemmeɣ, l'essentiel ad teḥlu yelli. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ruḥ di laman. Mselxir a Jeǧǧiga wetma. Labas, ur kem-yuɣ wara? Labas, ḥemdullah. I leɛnaya-m, a m-id-demandiɣ yiwet lḥaǧa. Tecfiḍ abrid-nni iɛeddan, tenniḍ-iyi-d tesɛiḍ iɣerdayen deg uxxam-im a Gugu? I leɛnaya-m a wetma, ma ur yi-d-tceggɛeḍ kra n tlata neɣ rebɛa iɣerdayen akka lɛali i d-ḥedduḥen ciṭuḥ. Ḥwaǧeɣ-ten a wetma, urgent. Ad m-ceyyɛeɣ a wetma, ulac n uɣbel. Ami ihwa-yam, mi nernu ula d ṭṭubba, d abonus. Akka cwiya ad kem-in-awḍen, ad s-iniɣ i Ǧamal ad m-ten-in-yawi. Ulac deg-s a wetma, ulac n uɣbel. Melmi kem-xuṣṣen iɣerdayen, siwel-d. Nehar ttewteɣ la ddux. Yemma! A yemma! Aql-i kkreɣ-d yak, ruḥ ad ssewweɣ imensi. Aṭas i ṭṭseɣ, ad s-tiniḍ kra n ccher, sebḥan Allah.